Bismilláhir Rohmánir Rohím. Rohingya murubbi ókkol, noujuwan ókkol, maa boin ókkol, ar zetará añár hotá fúnor, buzíballa kucíc gorór, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora beggúne añár hotágun fúniba, fúniyeré ín mozim amol goríballa kucíc goríba. Allah taala beggúnore amol goríballa toufik douk. Aziyar topik óilde gibot hoóde ibá uggúa bicí boro bearam. Gibot háre hoó? Ar gibot yíanor zoriya añára Rohingya koumor future or uore, mustokbolor uore hoddúr nuksan óiye, jinis yíanor uore kissú hotá hoiyúm buli añí acá rakí aziya. Beggúne bála gorí fúniyeré amol goríballa buliyeré kucíc goríba, en acá rakí. Foila sátor mazé gibot háre hoó? Allar nobi gibotor háre hoó hoódde hotá yían hoóiye, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuye yíanoré nokol goijjé, fúniso, hoódde ki, "Zikruka akhaka bima yakrah." Tuáñr uggúa musolman bái tuáñr cámme nái, íbar mutallek hodún hotá tuáñra eçé bou biyóre hoón. Cómoi cómoi hotá yían hók hotá yó óit fare, cómoi cómoi hotá yían nahók óit fare. Hók hotá óiye dé óite gile ekkána buzá za, nahók óiye dé óite gile ekkána aró buzá no za. Lekin Allar nobiye hoóiye dé hotá mozim, hók hotá ók, nahók hotá ók, tuñí zodi se uggúa maincór gaibana hoóiyo dé óite gile, e hotáganor zoriya tattú fúnile ocánti lage dé endilla óiye dé óite gile, hotá yíanoré córiyotor maidé gibot hoór, nobir hádis mozim. Zodi yían hók hotá óiye dé óite gile, mesalor torore manúic uggúa baçí otóba añdá, tuñí eçé boiyóre zodi gaibana manúic ibá añdá otóba baçí en hoóiye dé óite gile, hotágan hók. Lekin hotá yíanoré yó dé manúic yó fúne dé óite gile íbattú ocánti laibo, e hotálla yíanoré yó gibot hoó. Zodi nahók óiye dé óite gile, yíanoré gibot no, gibotottú ekkán boro jinis asé. Yíanoré córiyotor maidé bohtan hoó, Kuranor lofzor maidé. Bohtan, yáni gibottú boro boro. Te hók hotá hók, nahók hotá hók, endilla hodún hotá uggúa maincór gaibana hoón, manúic yó zodi se hotágun fisé zai fúne, manúicottú ocánti lage, duk lage. Endilla hodún hotá hoón nanore hoódde ki? Gibot. Gibot íba zendilla mukór zubanor zoriya óit fare, endilla icárar zoriya óit fare. Sukór icára, mukór icára, galor icára, endilla átor icára, endilla zoriya óit fare. Ze honó hísabe, bazu cóme átor icára, sukór icára loi goré dé ín, hotá di hoó dé ín ottú boro doro maincóttu tokolif. E hotálla ínoré yó gibotor bútore cúmar gorá giyé, cámil gorá giyé. Zeén ók, gibot hoó dé ibáre. E gibot hoó dé ibá háram córiyotor maidé. Háram hoó dé bout dhoilla bodhoilla háram asé. Bazu háram bicí boro. Bazu háram ekkás mazila, bazu háram ekkás cúñço, endilla mikká háram. Adore beggún háram. Lekin háramor bútore bicí boro háram dé yían. Toi Allar nobiye hádisor maidé hoó dé ki, hoó dé, Kuran Córifor maidé hoó dé ki, "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Hoó dé gibot hoó dé yían hondilla hoóit faro né? Koborostánor maidé zai murda uggúare kuñrí loi íbar gustaré keñsa keñsa murdar gusto háar dhoilla. Hondilla ocánti lage jinis yían zodi honikka hát dóite gile diya. Hoó dé gibot hoó dé íba yó endilla jinis. Kuran Córifor maidé hoó dé tuáñra honikka nizor báiyor gusto murda mori giyé dé íntu tuli loiyóre tar gustoré háanor honikka fosón goró né? Becók honikka fosón nogoró. Tóile keéngorí tuáñra gibot goríbolla toiyar óiyo? Keéngorí tuáñra arzonor gibot gorór? Tuáñrattú murdar gusto háile zendilla bac uçé, tuáñrar gattú, zubanottú, demagottú endilla bac no uçé né? Allaye engorí buzáibolla kucíc. Ar uggúa hádisor maidé tuáñre hoói añí, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamorttú bibi ókkol accíl éçe bútore, uggúar nam Aisha ar uggúar nam Sofiya. Ek din Hozorot Aisha rodiyallahu taala anha, Hozorot Sofiya rodiyallahu anhar mutaallik uggwá lofzo gibot bone de endilla mikká uggwá lofzo nobir cámme hoiyé. Nobiye lofzo íba fúniyeré Hozorot Aishare hoódde, "Uf, ze hotágan hoiyós, yián hotá eto boro háraf hasara de, yián zudi se fura boro doriyar fanir maidde zudi félai diya za, doriyar fani hala ói zaibói, rong bodoli zaibói, kúcbu bodoli zaibói, fura doriyar fani iín ar estemal gorí no fare de, endilla ói zaibói." Hoódde, "قلت كلمة، لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته." Íba hádis or maána. Fura doriya foijjonto ki ói zaibói, bordac gorí no fare de. Añdár ói zagói de, hasara ói zagói de, doriya hala ói zaibói de, maincé faida gorí no faribó de, ere mas januar uddú zinda gorí no faribó de, bacólla bóli ere endilla ói zaibói. Eto boro háraf jinis yián. Gibot hoóde íba. Ei gibot íba Kuranot de hádisor maidde íba háraf hoódde jinis yiánore beca beci hádis ókkol loiyóre Allar nobi boyan goijjé. Íba nuksan háli duniyat goré de no maincóre. Koborot zaileyó gibot goré de manúic íbare nuksan goré. Kiyamotor maçor maiddeyó bála manúic óile uddú gibot íbaye íbare beca beci nuksan ókkol goríbo. Tóile duniyat ó yíanor sáza asé, endilla koborot zaileyó sáza asé, kiyamotor maçor maidde Allar cámme zaile eçeyó sáza asé. Beci boro hótara jinis. Gibot íba manúic ókkole age ene duizon duizon boi boiyóre gorítou, agor zobanat eri, ze cómor maidde manúic ekzon loi ekzon milibálla bóliyóre dhoilla bodhoilla rasta ókkol ziín ei zobanar maidde óiye no asíl, cómor duizon boi boiyóre gorítou. Lekin ei zobanar maidde aiyóre beci arekkán ki óigiyoi, advance óigiyoi, technology anille. Manúic ókkol háli duizon duizon boiyóre hoó de endilla no, dhoóñr dhoóñr mojlis ókkol bañdí bañdíyore oinno maincór gibot ókkol goré, bolke dhoóñr dhoóñr mojlis bañdí otóba cúço mojlis bañdí gibot goré de eddúr no, ehón ziín social media anille, wasail tawasul al ijtimai buli hoó Arabir maidde, social media maidde boi boiyóre begune hotá iín hoór. WhatsApp, Facebook, añárar koumor átor maidde furaiya boi boiyóre háli gibot ókkol gorér. Toi gibot Facebook, Twitter or maidde goré goré éçe nizoré nize luwai raké. No sine fon endilla account uggwá kúli, nizor nam ó sóiyi nam no dibo, nizor photo yó no dibo, oinno maincór photo hodún di, en gorí luwai luwai goré. Íba bearamor uore bearam, sázar uore sáza. Duniyar maidde no dehór, lekin Allar eçe zaile begune dehá zaibo. Allare dhorot dóti gile jinis yíanore ekkán gorí buzibálla kucíc goró. Tóile gibot hoó de íba háli duizonor mazé hoó de no, cómoi cómoi duizon, hoó ekzonor mazé ó, honó cómoi mojlis boni goré, cómoi cómoi ehón mediar maidde aiyóre, social mediar maidde aiyóre, nizoré forisoy no di, misá account ókkol banai banaiyóre, endilla gibot ókkol gorónor rasta ókkol óiye. Yíanor maáni honó hotá uggwá maincé burai goijjé otóba uggwá maincór hélafor maze hotá hoitó mone hoór, manúic íbare eslah goríbar niyote, manúic íbare aziyot dibálla, manúic íbare tokolif dibálla no, aziyot no, tokolif no, íbare eslah goríbar niyote kissú hotá hoilé hotá hoi no faijjum dé né. Ene no, hotá hoibar rasta beci asé. Tuñí hotá hoitó mone hoilé íbar loi direct telefon goríyore, ei zobanar maze fisá uddá hossá no internet táile. Telefon goríyore hotá na bole, "Folana, tuñí endilla hotá hoiyó ba tuáñr mutallek endilla fúna giyé, tuáñr yíanor mutallek tuáñttú añí fusár loito sai, añí maincór cámme gibot goródde no sai." Ehón telefon goríyore ki gorí faro? Tuñí direct hotá hoi faro. Zudi telefon goríyore direct hotá hoiyore hól gorí no faro dóti gile, endilla ar usila dóri oinno uggwá manúic, íbar loi sina forisoy asé, íbaye hoilé hotágan fúnibo endilla, ar uggwá mazot di manúic uggwá dóriyore, murubbi mikká manúic dóri otóba gom mikká manúic dóri hotá fúnibo de. Íbar wasitaye hotáganore foóñsaiyore tuñí ki gorí faro? Solution tuwai faro. Zudi se inor zoriya no dóti gile, ar tuñí hámaka hotá yián hoó forot dóti gile, no hoilé fura duniyar oinno maincór nuksan óibo en hoó dóti gile, tuáñttú zudi se dolil adilla yó asé dóti gile hotá yián hoónor uore, Tuñí hók de yíanoré, tuñí direct ze zagar maidde asó, ei zagar kanuni ham goró, ei zagar ma court asé, courtor maidde zai hoó na bóle fálana ibá endilla endilla ham gorér, endilla endilla háraf ham goijjé, otóba endilla háraf hotá hoiyé, iín beci maincór nuksan ór, añí courtor maidde dorhásto dir, yían tuáñra fáisala gorí do. Iín hodún rasta ókkol, step by step rasta ókkol, tuñáttu zodi ar zonor mutallek háraf hoito mone hoó de óile, eslah niyote goríbolla rasta ókkol di raikké. Étolla Allar nobiye hoó de, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Ze niki hoó de ekkán háraf ham dekó, tuñí nizor áte yíanoré bodolibálla kucíc goró. No faró de óile muke hoó, muke yó no faró de óile tuáñí ki goró inoré, háraf buzó, homaz hom dile dile, endilla goró. Tóile tuáñr áte tó tuñí no faró, homaz hom muke faribá hoó de óile, muke yíanoré eslah goríbar rasta óile tuñí ibare direct telefon gorí hotá hoó, otóba tuñí ibare wasta loiyóre, honó uggwá maincór wasta loiyóre ibare hóbor foóñso, noóile courtor maidde zaiyóre, kanuni ejraat goríyore tuñí mosala yíanor hól goríbar rasta asé. Yíanor mani en no de ki manúic ibare misá hotá ókkol banai banaiyóre aziyot dibálla buliyóre. Ehón Facebook, Twitter, YouTube, endilla WhatsApp, iínor maidde misá hotá ókkol felai felaiyóre zodi añára hoó de óile bái ókkol ibá tuáñra gibotor bútore cámil ór. Ei gibot ibá beci hótornak jinis. Tuáñlla buliyóre, tuáñr femililla buliyóre, tuáñr koumolla buliyóre, tuáñr koumor fiucarolla buliyóre. Ei gibot ibáye maincór afosor maidde friendship, dustigiri hótom gorí fele. Honó uggwá insán ar insánor dormiyanor maidde friendship, dusti, hámdordi, muhábbot hoó de ibare tákito no de. E gibot ibáye ki gorí fele? Bángi fele. En gibot ibá endilla háraf jinis de, bout, bout family ókkol beça beçi alok ói giyói, maa fua alok ói giyói, endilla baf fut alok ói giyói, sira sira ói giyói de. E fokot gibotor zoriya beca beci asé. Family ókkolore ki gorí fele? Todmir, destroy gorí fele. Háraf gorí fele, hótom gorí fele. Etto boro atom bomb hoileyó sóhi ibá. Bolki edún no, tuáñr faijja thíyare zodi tuñí hoijja lagai dito só, farar maidde oun lagai dito só, tuñí gibot ekkán goríyore farare uddú dóngco gorí félai faro de, endilla óit fare. Bolki fara no, fura ummot, fura koumor bútore tuñí ki gorí félai faro? E gibot ibá loiyore fura koumor bútore firka, fasad, fitna, iín loi ai faro. Duniyar maidde tuñí dekór aijja Islamic world or maidde, alomi Islamor maidde zedún dec ókkol asé, ezzon boni no fare de kiyólla, iín beggún bútore gibot ókkol loiyore ezzonor de ar zonor dormiyanor maidde ducmoni golai raikké de, e hátolla buliyore beci bák. Tuñí sinta gorí só, zibáre Patama Kabasik buli hoó, otóba Dutiya Kabasik buli hoó, foilla boro alomi jong zibá óiye ibá, dusra alomi jong zibá óiye ibá, iín kiyólla óiye zodi tuñí fori só de óile, cúrur maidde saibá ekzonor hotá ekzonore lagaiyé, otóba ekzonor mutallek ekzonor háraf hoiyére maincór bútore ducmoni golai diyé, fise zaiyére boro boro lorai ói giyói. Ei gibot hoó de ibá eto boro háraf jinis, honó kisimma bála jinisore, muhábbotor jinisore no raké, beggún fasad gorí fele, fitna loi aiyé koumor bútore. Iín asolor maidde bái ókkol cótane goré de ham, iín insane goré de ham no, gibot hoó de ibá. Zadugor ókkol asé de ítara iínore goré. Ar tuáñr zodi se sóhi hákiki ducmon, tuáñr janor ducmon, tuáñr malor ducmon, tuáñr izzotor ducmon, endilla óite gile, endilla maincé iín goré. Te hátolla buliyore, e jinis iín ze goré ítare beggúnottú cótan de yían buza foribó, zadugor de yían buza foribó, hákiki ducmon de yíanore buza foribó. Ar ei cótan iín aijja dinor mosala no iín, hár zomana zomana. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zettór maidde din sóhi din loiyore duniyar sámne aiccé, ere hodún munafek hoiyóre hodún nili giyói. Iín nobir zomanar no, ze cómot Allar asmanottú wohi aiyér, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame duniyar maidde bála manúicore zindigi laifore cíkar, ei cómot maidde hodún dhákottú endilla nili giyói de, ziíne fise fise boiyóre nobir bonnai goré. Sáhaba ókkolor bonnai goré, gibot goré. Hé, ítarare nobiye fise zaiyóre munafek hoiyé. Kuran Córifor maidde ítarar bútore nefakor, munafeki hásolot ókkol asé buliyóre nobiye hoiyé, Allar Kuranot hoiyé. Ín nobir zomanot accíl. Nobir zomanot buli no, ei zomanot só, Filistinor maidde dekó, hondilla dukkót koum óibo, aijja ek din dui din no. Fura duniyar loi lorai gorer ítara, nizor right olla buliyóre. Ei koum íbar murubbi ókkol ziín asé, íinor mutallek banai faro otóba hók hotá hók, bútore ki plan ókkol soler, íin zai zaiyóre lagai dibou de íin Israilore zai hoór goi, oinno oinno maincóre zeçé hoó farer zai hoór goi de. Íin ó de tarár ducmoni íin honnú, tarár koumor bútottu. Filistini koum ókkol, Filistini murubbi ókkolore hótom goríbolla ducmonore zaiyóre hotá ibáre ki goijjé, lagai de, zibáre gibot buli hoó otóba jasusi buli hoilé yó sole, gibot hoó, gibot hoilé mani yián hárer ere. Tóile ei somosto jinis íin gore, gore, gorat asé yó nuksan, gorat asé yó. Eto dure no zo, añárar koumor bútore aiyó. E Rohingya koum, Borma azad óiye foijjonto zedún koumolla duñredde, ham goredde manúic ókkol asé, lidar hoó, siyasi hoó, oinno oinno ham gorer buli hoó, fottí ekzonor fisé edún edún bodnami ókkol añára fúnni de, ziín hákikotor maidde, zudi tahkik gorí sailé, investigate gorí sailé, íin sóhi no, beci bák sóhi no. Lekin hoót asé maincé. Tuñí sinta gorí só, añí nam no dórir, e agor furana ín óite ehón ehón ham goredde ziín asé, íinor hodún bodnami ókkol, gibot ókkol gorer, ei gibot íinore honikka fúnibar somot tahkik ekkana gorí na bole zasai gorí sai, íin hono hók hotá né, misá hotá né. Hé, íin, ehón to hono ag zomanar dhilla no, telefon goille fusár loi fare. Tahkik gorí sai. Hoi zar, fúniya fúniyar. Bos fúniya fúnedde no, bolke WhatsApp or maidde fúçu gori ekúlottu ekúle far gorai di félaiye. Hoto boro gibot, tui no zaniyére gibot yián keén goror? Ar zonore foóñsodde, WhatsApp or ekúlottu ekúlottu foóñsodde, tui buijjó de ki yián ekkán bála ham. Yián ekkán boro gibot tui gorodde, WhatsApp or ekúlottu ekúlottu diyé de. Tuáñr muke no hono, añí tuáñre hoilam, gibot hoó diba, hámaká muke hoó de no. Áte yó gorí fare, suke yó gorí fare, hane yó gorí fare, gale yó gorí fare. Hoilam de, ei áte gorí dile diya WhatsApp or ekúlottu ekúle far gorai diye de, ar zone gibot goijjé de ekkán gibotore, te yiáno boro ekkán gibot. Ei gibot ibár zoriya añárar koumor bútore ziyán añí aziya hoibálla sair, beca beci boro nuksan ókkol óiye bái ókkol. Boro nuksan kiyólla óiye hoór, yián añí practical face goijjí de tolla añí hoóidde. Añí añárar koumor bútore elómdar hom, yián beggúne zani. Ar kissú kissú elómdar tákile yó ítara koumolla ham goríbálla no niyele. Ham duñriyére ham no goré, nizor nizor ham loiyére bizi táke. Tóile añárar koumor ek lombor problem óilde ki, añárar bútore ham goríya elómdar manúic beci hom nái. Ei duñredde dui sair 10 zon tuáñra dekór, ziíne ekká ekká duñror kissú kissú ham gorér. Ei asé, ei asé de. Lekin elómdar ki nái de né? Asé, bout asé. Ebbe nái de no, elómdar bout asé. Beggún luwai roiyé, nizabe roiyé. Hotá no hoór, no mater, abas no tuler. Ar zonore zaiyére no buzar hotá, in koumor ferecani ókkol no buzar, no hoór. Añí kiyá no hoór hoiyére, beci dilor bútore ferecani loiyére, kissú kissú elómdar ókkol loi zaiyére milli. Mili bade taráre fusár loidde, bái ókkol, tuáñra e koumorre eto ferecani ódde zagar maze tuáñrattú to elóm asé, Allah taala ye suk diyé, tuáñra sinor, zanor, gorí faribá kissú sailé, tuáñra ham kiyá no gorór, no nilor? Toi tará kissú maincór juab añí tuáñrare fúnai. Hoódde ki, Dhaktor sáb hoódde tuáñre barir maze hoó na, tuáñra yó goródde no né. Toi endilla aró maincé e Borma azad óiye de cúru goríyére goijjé de cámme asé de no né. Goliba añí hoódde aziya, añáttu fucá hori asé, añáttu elóm asé, añí izzote córmane zindigi gorí farir. Bála moto hoódde añár izzot zar. Añí zodi haliya niyeli de tákile, añáre gail dibo, añár gibot goríbo, Facebook, Twitter or maze hoódde, WhatsApp or maze añár bodnam ókkol goríbo, fucá hái félaiye, koum besi félaiye, endilla aró kissú kissú hotá ziín zane maincé, hoi zane, endilla endilla hotá ókkol hoi bekar hoódde, añár sáda bazu hásara gorí félaibo. Tóile añí kiyólla eçe zaiyére foran dim boi? Añáttu ki zorurot asé ín goríbolla bóliyére? Yián óilde kúlasa juab. Añí beci elómdar ókkol loi boi hotábattá hoói, elómdar ókkole juab yián de. Bái ókkol, koumor elómdare koumolla ham no goille, koum íba age zonor honó rasta nái. E dhufat táibo de, ekku dhufar maze duniyattu hótom ói zaibo de. Koumor elómdare ze cómor maze koumolla bóliyére ham no goríbo. Tóile ei elómdar ziín asé, bec no tákile yó hom ziín asé, iíneó ham no goríbolla bóliyére rasta goijjé hone, ei ziín niki Facebook, Twitter, WhatsApp, endilla ekala ekala boi boiyére gibot ókkol gorér, bodnami ókkol gorér, iín óilde ki ek lombor sobob. Iín óilde ek lombor sobob. Itarar zoriya Koumor elómdar ókkol, e koumo hamolla no lamibólla, koumor mustokbol añdár ói zargói de endilla ham itará gorí der. Toi itará de manúic beci bák añdá, ziíne gorér íin óilde manúic añdá, íin manúic jahel, íin manúic añdár uggúa bandoror dhoilla. Insáni sifot ítarar bútore beci hom. Ei manúic íine, éçe bútore hodún awam manúic asé, zitará no buzé, maincé hotá hoilé mottor hanot loi féle. Te manúic dhoilla bodhilla asé, ham gorédde, endilla gibot gorédde manúic íin. Lekin éçe bútore kissú maincóre zodi tuñí nosiyot goró, nosiyot fúniyore íte ki ói zagói, buzi zagói. Ar kissú manúic ekká buzala endilla asé, suala sal goríyore buzi fare, baade íte yó ínottú ki ói zagói, dur ói zagói. Hodún manúic endilla asé, ziíne íin loiyore íte fet faler. Ítare intelligence group ókkole, giya CID group ókkole, hókumot ókkole ítarare fucá diyore estemal goré. Lekin tuñí tán no faiba, duniyai beci hasara fai ókkol. Murot lamile none duniyai yíanor beci hasara dahá za. Endilla goríyore estemal gorédde, e manúic íine nizor bou fua, nizor jan íinore faledde, kintu kissú fucá loi loiyore. Endilla maincóre buzaiyore yó, buz diyore hotá íin tíya gorón asán no, beci muckil. Lekin asán no óileyo, bái ókkol, murubbi ókkol, duniya cúru óite Adom alaihissalam óite cúru goríyore aij foijjonto fottí zomanar maidde uggúa cór, uggúa hér, ekkán bála ar ekkán hóraf, duiyán jinis hámaká táke. Tóile hárabe hárabi gorí za, buraiye burai gorí za, bálaiye bálai gorí za. Duniyar mazé zodi bálai zane de ítara bálai gorár no tákito, burai goré de ítarar ín fúni fúni táito, duniya eto dine hótom ói zaito. Tetalla bálai zane de ítara bálai gorát táa foribó, burai zane de ítarare burai no goríbolla nosihot goráte táa foribó. Tóile roilde ehón ei manúic ziíne niki fura koumor elómdar ókkolore ham goríbolla fildot aibólla no der bodnami gorí goríyore, ar zei manúiccúne ham gorér kissú kissú, ei manúiccúnore himmot báñgi zagói fon, dil báñgi zagói fon, manúicor bonnai gorí gorí ítara zok de ham goijjé de yáttu boro aró bec gorí goríbo, yáttu boro hom goré fon, ar aste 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 górot goli zagói fon, endilla goríyore destroy gorér, tedmir gorér, báñgi felar koumor future ore, ei manúic íinore nosihot gorón, buzonor zimmadari har hoilé, fottí ekzonor zimmadari yían. Fottí ekzonor zimmadari. Lekin añí aziya hás gorí zimmadari haren hoiyum hoilé íin community leader ókkolor ham. Farar murubbi. Añárar hotár mazé hoilé community leader hoó de English hotá ari. Añárar hotár mazé hoilé faijja murubbi ókkol. Farar leader, community leader hoó de hare? Fottí fuain sáindolla buli maa baf. Maa baf íba óilde ki community leader. Endilla modorosar molana sáb, mudarres, íba community leader. Iskulor mastor, community leader. Farar somaji murubbi, community leader. Noujuwanor bútore ziín somojdar asé, kissú elómdar asé, íin óilde ki community leader ókkol. Ítara beggúnottú zimmadari asé de ki, ei koumor future háraf no óibolla buliyore, ei beram yíanore foida gorédde, gibot beram yíanore foida gorédde, banadde, ítara ar social mediar maidde hoódde, ziyánor zoriya maincór nofsiyati nuksan ó, ziyánor zoriya koumor future or maidde nuksan ai zagói, koumor future lla buli ham goríya manúic no táke, koumor future aste aste dóngco ói zagói, ziín duniyar intelligence group ókkole, hókumot ókkolor intelligence department ókkol táa de, ítara goré, endilla ham ókkol gorí aiyédde ítarare tíya gorón, buzón, ítarar hátot dóriyore tarare hoón, saá tui goródde nuksanor tui tíya zagói tui no hoís. Yar baade no faródde tui gile, ar ze tarar hotá fúnibo hon lage, ítarar hotá, ítarare hotá ín buzón. Ar ahér tui no faródde tui gile, ítara ki hoór, ki no hoór, ínore giya ki gorón, documentary gorón, gorónor baade, yar baade court ot tulón, endilla gorí step by step tarattú ín lon, zendilla niki añárar kissú bái ókkole human trafficker, ziín niki tujjarul bashar, manúic besa kina gorédde maincóre aste aste documentary goríyore Facebook ot, giya Twitter ot ma dhaler, endilla goríyore ham ín aste aste ki gorí za foribó asé. Gorí za foribó, ín bon gora foribó. Bon gorón sára añárar koum añdáror ikká zaibo de, foóror ikká zai no faribó. Koumor elómdar fucá ala íne zodi se koumolla ham goríbolla no lame, himmot no goré, Ei añdá añdá bandor ókkolor zoriya, jahel ókkolor zoriya, anpor manúic ókkolor zoriya, tóile añárar future añdár ói zaibói. Toi aññí manúic besa kina gorédde íinoré documentary goríyeré YouTube or maidde, Facebook or maidde dé íin hoilé tuáñrattú bála gorér en hoibá, hakikotor maidde bála. Lekin íin nuksan har óiye dé, ekzon duizonor nuksan óiye dé. Íinor bodola loibálla buliré ham, documentary goríyeré court adalot hañsarir maá foóñsaile beci bála en hoiddé. Lekin ziín koumolla ham gorédde, age goijjé, ehóno goré, sámne yó gorá foribó. Ei gorédde manúic íinor fisé bodnami ókkol gorí goríyeré niyalai der, íin ekzonor nuksan no, ziín manúic besa kina goré íinor dhoilla no, bolki íin fura koumor nuksan. Manúic zibár bodnami goré, manúic íbar honó kissú nuksan no. Añára dekír, ze manúicor bodnami ókkol koumor leadership dedde, koumolla siyasot gorédde, koumolla duñredde, ei manúic ókkolor bodnami ókkol ór, ei bodnami egin tarár kissú nuksan no goré, ítarattu elóm asé, ítara zane, ítarattu ham asé, ítara zindigi izzote córmane bála moto soler, honó kissú nuksan no ór. Lekin nuksan har ór? Fura koumor future ore añdár gorí feler, koumor future ore destroy gorí feler. Ei gibot hoóde íba cúro cúro jinísoré bou bou gopsop maron, hotó aram lage, hotábattára hoite aró áñcite. Ar zodi ham tam no tákile, íinoré aró time pass goríbálla buli hotó gom lage. En dui sair zon boile, ei ín bade ar honó hotá nái. Bolki ér bútore tuñí dekíba, ziín kolejot foijjé, universityt foijjé, manúic íine zeén elómor asór dó no dhílla. Boile mottor hotá ín. Boile mottor e gibot. Eto boro nuksan goré dé, íinorttú bañsaibálla buliyeré, koumor future ore saf goríbálla buliyeré, koumor elómdar ókkol aró bec ham goríya nilibálla buliyeré, zimmadari adai gorá foribó dé fottí zonottú, hás goríyeré community leader ókkolottú. E hotálla buli bái ókkol, añáttu hokkán jinis nosiyot goittó mone hoódde. Foilla sátomma bái ókkol, tuáñra honó ekkán hotá fúnile, giboti hotá, foilla sátomma tuñí tahkik goríba, hotáhoti biccác gorí noloiba, na bóli yá hotá ín kiyólla hoódde. Yián hoddúr sóiyi, dóilla dóilla ki asé. Inor maidde kiyólla ar zonore bonnai gorér, nahókor maidde. Allah taala ei Kuran Córif hoói dé ki, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Zodi no zano zodi kile honó ekkán jinis sual goríba maincóre. Manúic íbare telefon goríba. Hé, ar zonore telefon goráiba. Endilla gorí goríyeré tuáñra jinis sánore zanibálla buliyeré kucíc goríba. Yián ek lombor zoruri jinis, añáráttu foilla step. Zanon ki hoódde, ene follañi hoódde koum besi félaiye. Koum ebbere eto beci barik koum óiye dé, rasta gáñçe besa kina gorá zadde endilla koum no añárar íba. Toi ene koum besi félaiye yián goi. Ar hodún biccác goríbálla toiyar ói zagói. Ene ar hodúne hoibó dé, million million tiañ hái félaiye. Loiyóre hoóde folna zagat giyói. Ene ar hodúne biccác goríbálla toiyar ói giyói. Biccác to gorór. Haliya suk háçile Allar cámme zaile honó juab banai raikkó ni? Koumolla ziín leadership la duñrer, ítarare juab diya no foribó. Lekin tuñí moribar fúañre fúañre, suk háçibar fúañre fúañre, firista aiyóre zettót ma sual goríbo, hotá yián kiyólla hoiyós dé, dóilla dilla asíl né tuttú, tahkik gorí saáli né? En zodi hoilé honó juab asé ni? Firista, azabor firistar laçir bari hon sára honó rasta nái. Azab íba endilla azab óibo dé, ín honíkkaye muke boyan gorí furai fare dé endilla azab no, gibotor azab íba. Allar nobiye gibotor azab íba hoto boro óibo hoidé jinis yíanoré buzáiyeré furai no faribó dé. Bari hotá ma eddúr hotá hoó diyé dé, gibot íba endilla hására, endilla bic diyé, jinis íbare zodi se doriyar maidé félai dile, fura doriya ki doriya dóngco ói zaibói, hala ói zaibói, rong bodoli zaibói, bac ói zaibói, duniyala honíkka faida gorí no faribó dé, eto boro nuksani goré dé jinis. Dustiyala báñgi féle, maincór family báñgi féle, nizor farar maidé ocánti fitna loi aiyé, fura koumor mustokbolore ki gorí féle, añdár gorí féle. Zendilla niki añí tuáñrare añárar koumolla buli ham goittó no niledde, koumor mustokbol añdár ói zargói de, future dóngco ói zargói de, ham goríya sóke no dehór, tuáñra e dekó na, ezor no. Kiyólla, añí nize sual gorí, ere maincóttu fusár loi bade tuáñrare juab yián di de, e gibotor zoriya hoddúr nuksan yián dahái di. Tóile gibottanore añí e hotá sual gorí de ki, community leader ókkol, ar zedún bái ókkol, maa ókkol, boin ókkol, añár hotá fúnor, fottí zone nizor nizor zimmadari adai goríba. Ei gibot yíanore nizor górottu nizor maa boinottú, nizor farattú, nizor boiçók mojlis boiçók ókkolottu, in gibot yíanore hótom goríbolla, ekzone arekzonore nosihot goríbolla kucíc goríba buliyére añí acá rakí. Eddúr hoiyére bidai loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.